Bishop Samuel Kahuma Abwor ayorekyereire okuhuumura emirimo ye y'obwa Bishop bwa Bunyoro Kitara Diocese ebiro 11 okwezi kwa munaana omwaka ogu abugaine abaahure, ababuurizi b'engiri hamwe n'abakazi baabo aha Saint Peter's Cathedral Ruhanga omu rurembo rwa Hoima nikwo okubasiibura. Nkemeraga hanu nkagamba ntasobye hagati omuli inywe, nabwo nkuba ninyeduupa, baitu bisobora kumbeera bizibu kubitonda. Ninsaba n'omu ibara lya mugenzi wange atali hanu, tubasaba okutuganyira emyaka enu ei turubasire hamu. Abanyoro bagamba baikara aine ebidondoro. Arikworekyerera omu kitabo ky'Abarooma omutwe gw'ikumineebiri eshuura ya kabiri, Bishop Kahuma yaashaba abaahure n'ababuurizi obutaba ab'obusingye bw'ebiro ebi kureka bareeteho empindahinduka omu Bakristaayo. Tusabire transition ebe y'obusinge n'okuteekaana. Kandi Ruhanga omu magezi ge naakoresa abantu nka boona oku akora. Akasuma kutubaire nawe tabaire buba muroleerezi baitu abaire muzaire, abaire ementa kandi abaire na pasita akwiriza abantu haihi nabahabura ekyokukora. Abaire ayunganiize kurungi ekanisa na gavumenti. Titubairemu na kusiikaana kwona, ahabw'obuheereza oburungi oburi clean, tubaire niturubatira hamu na gavumenti. Rev. Jacob atairweho omwahure wa All Saints Church yasiima ahabw'engiri ei arikuba. Bantu baingi bajunirwe kuraba omu buheereza bwe, bayongera kumanya Mukama. Kandi omu kasumi ke tubwine enkurakurana omu by'obwebembezi. Omu gandi makuru, abatuura Kiruhura bashabirwe ngu omwaka ogu baine kushabira eihanga n'abeebembezi ahabw'emiyaga erikuhuuba eby'obutegyeki n'entunguuka. Okugamba ebi n'obu abaire naakingaho omukoro gw'okushabira omu Rushere aha kanisa ya Yakobo Covenant Ministries omu disiturikiti ya Kiruhura. Okushaba oku kubaire kwebembeirwe Bishop Evans Black n'abandi kuruga omu ihanga rya America bashabire abantu okushabira Purezidenti Museveni hamwe n'eihanga. So you need to pray for your president to be strong. You need to pray for your president to be protected. If you find your neighbor is your enemy, you, you shift. Eizooba rimwe nkaba nimbuurira rufu naabuuza nti, Buuza mugyenzi waawe ngu tufa ki ati, Amabaati gangye gu waanyagire. Omukoro ogu guhikirweho n'abandi bantu baingi. Mbwenu naateekanisa okutunguuka nikwo okwo emiyaga neija, neija kuguma nitutunguuka. Naabatandikire bari bana, hati bariyo turi abantu 200. Kandi aha turi omu puroguraamu y'abantu 400 abantu 30. Hoona oihireho okushaba, abantu bahigirwe kwejumbira omu nteekateeka za gavumenti nk'emyoga, Parish Development Model hamwe n'ebindi ebirikwenegyeza entunguuka. Gashakwa Ambrose Nuwagaba Katooto na Paulo Turyamureeba.